Асхыстағы профессиональный училище пӱӱл пастағы курсха 100 оол-хысты аларға тимде. Прай бюджет орыннары. Кӧп сабаза пирілче тоғыс классты тоосхан чииттерге. Оларға пӱӱл ӱс профессия паза алты специальность кӧріл парған. Кибірлі ол пӱдірігҷілер, ас-тамах пызырҷаң устар, автослесарьлар, водительлер. Ӱс группаа 75 оол-хыс алалар. Ас-тамах пызырҷаң устарны ФГОС-тың наа программазынҷа пӱӱл ӱзінҷі чылы тимнирлер. Амды пу кӱстігні таллап алған чииттер 2 чыл 10 ай орнына 1 чылға кӧп арах ӱгренчелер. Ағаа хоза училищені тоосчатса, алған пілістерін прай саринаң кӧзіт пирерге киректер. Палалар пістің демонстрационный экзамен сдавать полыбысса, оларның прай хайди сдавать полғаннар, нинҷе балл чыып алғаннар прай пу задание тирлер олар, я. Ол прай нимеде полча, Академия WorldSkills-тің нимезінде полар. И вот ол академияда любой предприниматель, тоғысчы тілеп чатхан пу повар-кондитерді, анда может позына палаларды же ниме поларға, кӧріп аларға. Іди мының алнындағы чіли олаңай ла чисті тимнебинчелер студенттер, ресторандағы ас-тамахты даа ит полчалар. Аннаңар мындағ устарға чахсы тоғыс табарға сидік полбас. Хыстар ла нимес, ідӧк ооллар пу профессияа ӱгренчелер. Че кӧп сабазын ооллар тартылчалар пӱдіріг алай техниканаң айғазар тоғыстарға. Саша Кулемеев тоғыс классты тоозып, Асхыстағы училищезер пічіктерін ағылдох. Пос орыннар пӱдіріг киреенде ле халтыр. Че пу профессияны позына килістіре кӧрче. Сағам пу кӱстігҷе тоғыс илееде, ағаа хоза чуртаста даа кирек пол парар. Че Саша пеер ле пічіктерін пирбеен, аның ӧӧн сағызы Ағбандағы Олимп резервінің училищезінде физкультура ӱгретчізіне ӱгреніп аларға. Анда таллағ ам даа парча. Училище Олимпийского резервазар документтер пир салғабыс. Ол учитель физкультураға кірерге сағынча. Тоғыс класс соонаң. Ол харбазарға, вольный борьбадаң айғасча. Соревнованиеларға чӧрген. Часхыда, ниме, федеральный округтаң Новосибирсксер алдыра. 11 класс тоосхан чииттерге ідӧк пӱдіріг киреені ӱгреніп аларға чарир. Оларға 25 орын пирілче. Пасха ааллардаң килген студенттерге чурт оңдайлары кӧріл парған. Прай чоохтап пирділер, общежитие полар тіпчелер. Піс пасха Асхыста чуртабинчатхан палаларға общежитие пирчеттірлер. Ӱс хати азырапчаттырлар. Республиканың ортымах ӱгредіг заведениелері пічіктерні 15 августха теере аларлар. Профессия аларға сағынчатхан чииттерге ол тусха маңнанарға кирек. Пӱӱл ле тоғыс классты тоосхан оол-хыстарға республиканың училище-техникумнарында 20 профессия паза 31 специальность кӧріл парған. Прай 2200 азыра бюджет орыннары пирілер.